welcoming the planet Yellow. Are you thankful this morning? Were you thankful when you woke up? Be thankful whatever happened. Last night, I was disturbed by a mosquito. You have mosquitoes in your room? There were 3 in my room. And I felt like Italians say zinzara. Eh? I love. The Chinese also is a very similar zzz. Wanzu, wanzu, zinzara. French moustique, no. But I love the zzz in the night. Zzz. And the mosquito is the only animal which make you masochist. Because you hit yourself all the time. The joke of Elohim, I think, to make you hit yourself all the time. I love mosquitoes. And I was thankful. Because mosquito attack me because I have blood. So if I have no blood, no mosquito. So if I have no blood, I'm dead. So I'm thankful to have mosquitoes coming and drinking my blood. Think about it. When you see a mosquito coming, that's a proof that you're still alive. If you are dead, mosquitoes don't come anymore. They come only if you're alive. So let's celebrate the mosquito bite. Like a Buddhist monk say one day, no, Buddhists are not violent. They don't kill animal. So a mosquito come and bite my hand, say, Dalai Lama says that, I think. And I say, please, enjoy. Drink my blood. He said, the second one, I said, do it more quick, please. And he said, the third one, I kill like everybody. Killing is part of life. Killing is part of life. We need to kill to survive. Not human beings, but chicken, salad, carrot. We need to kill to eat. So we cannot have absolute non-violence. Because when we eat food, we have to kill, but with love. And being thankful. When I was living in Canada, I was hunting. But only for eating, not for pleasure. I never killed any animal for pleasure, just for eating. And every time I was killing an animal, little meditation, saying thank you, and thank you Elohim for creating this animal for my survival.
Thank you, Elohim. ありがとうございます。 And thank you for this animal to give his body to make me survive. 私を生かしてくれるためにこの動物を作ってくださいましてありがとうございます。この But the animal you eat are lucky. で食べられた動物はラッキーですね。 I think the deer I was killing 私が殺した鹿は should have been thankful 感謝の気持ちだったと思います。 because it was becoming a part of Maitreya body. このマイトレーの体の一部になったからです。 Right here, there is still some part ここの部分にまだいます。 of this deer. この鹿が I carry him with me. Can you see? 見えますか？私はこの鹿を I'm thankful 一緒に運んでます。 of every food 気持ちいいっていっぱいです。すべての食べ物 who について became 感謝をしてます。 part of my body. 私の体の一部になる。 Be thankful of everything, どうぞすべてにおいて感謝の気持ちを持ってください。 and then happiness comes. そしたら幸せがやってきます。 So, how to make sure そしたらどうしたら that 確実に you reach happiness? あなたが幸せの気持ちに到達するのか、豊かな幸せに到達するのか。 I have a question for you. あなたに質問します。 Why did you come to the seminar, to the Happiness Academy? このハピネスアカデミーのセミナーに来たんですか？ Still itchy. ちょっとまだかゆいですね。 Mosquito. Why did you come? なぜ来たんですか？ Eh? What? To have fun? 楽しいため？ To have fun. Any other answer? Why did you come to the Happiness Academy? Ask yourself honestly, 自分自身に what do you expect? 何を期待してきましたか？ Happiness? 幸せ？ Okay. But how? どうやって？ Eh? To be myself, 自分自身 she said. Yeah. Anything else? 他にありますか？ To hear the Elohim. エロヒムを聞くために。 To know the truth? 真実を知るために。 To show your love. The best answer was to be. Not to be myself, to be. もう存在するということです。 To be. 存在すること。 Eh? To be. 存在。 Not I will be, 存在するようにね、将来存在に、 not I was, 将来こうなるとかじゃなくて、私がこうだったとかじゃなくて、 but I am. 今、存在する。 Like the other Buddhist monk said 他の仏教徒が to a young student, 若い弟子がやってきて、 I was speaking to Buddha himself, and say, I want to be happy. ブッダに幸せになりたいんですって言ってきたんです。 And he said, remove I want もうなりたいという部分を取り除いてください。 and remove to be. で、存在っていうのを取ってください。 And then you are now. そして今、いるのが残ります。 This is the most magic word. これが Remember, 本当にマジックな言葉なんです。覚えててください。 I am giving you now the supreme secret of happiness. 今、最高の秘訣を教えます。 There is nothing higher than this これ以上、 word. この言葉以上のものはないんです。 Now. 今です。 Ima des. Ima. There is, listen carefully. Huh? 注意深く聞いてくださいね。 There is no higher truth than this word. この言葉以上の高い真実というのはないんです。 This is a magic word. これはもうマジックの言葉なんです。 If you want to have happiness in your life, もしあなたの人生で幸せ、 all the time, いつも幸せでありたければ、 now. 今です。
And that's why yesterday I told you smile, だから昨日私笑顔のことを話したんです。 not tomorrow. 明日じゃないです。 The smile of yesterday is dead. 昨日の笑顔というのはもう死んだものです。 Now, 今です。 smile. 笑ってください。 Now. 今。 Laughing. 笑うこと。 Now. 今。 You know when something funny happens, 何か面白いことが起こったら、 you cannot say, oh, I will laugh tomorrow. 明日笑うでしょうね。 Nobody. 誰もいませんよね。 Something funny happen, you laugh immediately. もうすぐに笑いますよね。 You can, oh, this is a funny joke. I will laugh tomorrow これ morning. は面白い状況で明日笑おうなんて。 Nobody can. 誰もいませんよね。 Now. 今です。 Everything real is now. 本当のことっていうのは今なんです。 Only now 今だけが exists. 存在してるんです。 Tomorrow 明日は doesn't exist. もう存在してないんです。 Yesterday 昨日は doesn't exist anymore. もう存在してないんです。 When you are depressed, あなたが落ち込んでいるとき、 you are not now. 今に生きてないんです。 Everybody has some time in life where you feel hopeless and sad and depressed. What's happened? 落ち込んだりとか、 When that's happened, 時に何か起こったら you're not now. 今に生きてないんです。 If you are now, もしあなたが今に生きてたら、 never sad. 決して悲しむことは Happiness never leave you. 笑いっていう幸せは去っていかないんです。 So this is really the highest secret of happiness. これは一番高い幸せの秘訣なんです。 Now. 今です。 What is now? 今とは何でしょうか。 How can we どうしたら describe now? 今を表現することができるんでしょうか。 We can describe the future. 将来を表現することはできますか。 What is the future? じゃあ将来未来って何でしょうか。 Tomorrow. 明日 Or after 1 minute もしくは1 is 分後 also future. 1分後も将来未来ですね。 Or next year. 来年のことも And many people say, next year 来年 I will be happy. 私幸せになるでしょう。もっと幸せになる。 Because, なぜなら and if they say because, it's no happiness. なぜならって言っちゃうともうそこで幸せは存在しなくなります。 Because I will have a lot of money. なぜならお金がたくさん入ってくるから。 Because I will meet a beautiful girl. なぜなら美しい女性に会うから。 Because. There is no because of happiness. もうなぜならっていう幸せはないんです。 If you say I am happy because, 幸せだけど、 it's not それ happiness. はもう幸せにならない。 Happiness 幸せっていうのは is now, 今なんです。 with no reason, もう理由なしに、 just now. ただ今なんです。 Happiness 幸せは is not intelligence. 知性ではないです。 Intelligent people 知性的な人は are much more depressed and sad than stupid people. 愚かなバカげた人よりも落ち込んだり、 So it's not intelligence. だから知性ではないです。 Psychiatric hospitals are full of very intelligent people who are in deep depression. 精神病院の中には、精神病院では非常にたくさん落ち込んでいる人がいます。 So intelligence doesn't make you happy. だからインテリであるってことはあなたは幸せにしません。 Money, お金 rich people are more depressed than poor people たくさんのお金持ちは貧乏な人よりももっと落ち込んでいる人が多いです。 because they have. なぜなら彼らは持っているから、所有しているからです。 Intelligent people, they have インテリな人は持っている knowledge, 知識や diploma. 学位や They went to university, they accumulate a lot of knowledge でたくさんの知識を and doesn't make them happy. でもそれは幸せを得ることではないです。 Money, お金 they have お金も持つこと、 big house, 大きな家、 big car, 大きな車、 doesn't make happy. それはあなたを幸せにしません。 Now, 今です。 now. This is a magic word. Remember, when it's easy to be happy here. Huh? We are all happy. We are together. Ah, Maitreya is talking. We feel connected with Elohim. エルヒメとコネクション、つながっていて、 Every happy. Everybody. 皆さん幸せです。
when you are back to your apartment, でもアパートに戻ったら back to your work, 仕事に戻 in っ the たら big cities, 大きな都市に戻ったら with full of very aggressive people around you. たくさんの攻撃的な人があなたの周りにいます。 That's where you have to remember, そこに行ってこのことを覚えてたら now, いけないんです。今 I'm happy now. 私は You can be outside, 外にいること in the street, 道端にいても naked. 裸でいます。 No money, お金がなくても no boyfriend, no girlfriend, ボールフレンドやガールフレンドがいなくても no future, 未来がなくても no past, 過去もなくても and be happy. 幸せにいる。 This is real happiness. これが本当の幸せなんです。 That's why many religions say, give away everything you have. だから宗教できたんですけれども、持っているものを全部取り除いてください。 Because it doesn't make you happy. あなたを幸せにしない。 But we don't say that. でもそうは言いませんね。 Ralian teaching is better. ライアンの教えの方がいいです。 He said, keep everything, 全部持ったままにしていいです。 but don't make it the reason of your で happiness. もそれを幸せな理由にしないでください。 Giving is good, あげることはいいですね。 but でも it's good to have a big house. 大きな家を持ってるのはいいですけど、 It's good to have a lot of money たくさんのお金を持ってるのはいいですけど、 if it's not what makes you happy. もしそれが自分を幸せにさせるの It's good to be rich. いいですよ。リッチであるのもいいです。 Can give you the power to give to other people. 他の人にあげる力がつきますので。 How can we help the poor people of the world if you are poor ourselves? だから自分自身が貧乏だったらどうやって世界の貧乏な人を助けてあげることができるでしょうか。 So there is nothing wrong with being rich. だからリッチであるってことは何も悪いことではない。 What is wrong is to make your money 何が間違ってるかというと、お金が the only source of your happiness. 自分の幸せの元になっちゃってるってことです。 This is not true. これは本当のことじゃないです。 Happiness is now. 幸せっていうのは今なんです。 And now, 今、 right now, 今、 if there is only now, もし今だけだったら、 money is worth nothing. もうお金の価値なんて何でもない。 You can look at your bill of $100. なるの、It's not happiness. これは幸せじゃない Eh? If you feel sad or depressed, you can take in your pocket a bill of $100, look at it. 100ドル見て、 Doesn't make you happy. 100ドル見ても幸せになりません。 Will it? そうなりますか？ No. そうじゃないですね。 You can see a calendar. カレンダー見ます。 Next year I will travel. Doesn't make you happy now. でもそう思うことは今を幸せにしませんね。 Now. 今です。 Imades. Only now. It's very difficult. これとても難しいんですけど、 The most difficult 一番難しい、 and the most easy でも一番簡単なこと thing は is to focus on now. 今をフォーカスすることです。今に集中することです。 Very difficult. とても難しいです。 Why? なんで？ Because we think. 考えちゃうからです。 And many people believe たくさんの人が信じちゃってるんですけど、 this stupid belief この馬鹿げた信じ込みは、 that the more intelligent you are, あなたがインテリであるほどそうなっちゃうんですね。 the more chance you have to go higher and higher and have a higher wisdom. もっともっと高い高い知恵を持つと、 This is completely wrong. これはもう間違ってるんですよ。Feeling now, 今を感じること、 the only way to feel now 今を唯一感じること、 is no thinking. 何も考えることなしに、 No thinking. 何も考えない。 Your worst enemy あなたのもう最悪な敵っていうのは is your own brain. 自分自身の脳なんです。 It's a terrible machine that we have here. ここにもうひどい機械があるんです。 Hell machine これは地獄のマシンです。 with always thinking, いつも考えちゃってるんです。 creating fear, もうそれで恐怖を作り出して、 regret, 後悔とか anxiety. 不安とか、 This is the thinking brain. これも考えちゃってる脳のせいです。 And our culture and civilization 私たちのこの文明、 make it 文化が make the intelligence beautiful. インテリジェントっていうのを美しいっていうふうに教え込んでます。 And it's not true. それは本当じゃないんです。 Meditation 瞑想は is stopping the machine. この機械を止め
You wake up, あなたが朝 you 起きて start thinking, 考え始めちゃいます。 and you think more. でもっと考えちゃいます。 And many people think, I don't think enough, I must think more. 考えたくないのもっと考えないとって思っちゃ And when you become depressed, sometimes you say, I want to understand what's happening to me. う。なんで私どうしちゃったんだろうって。 And if you do that, you are more depressed. でもそれやっちゃうともっと落ち込んじゃいます。 Why I feel bad today? なんで今日 And こう悪い考えを考えてしまう。 while doing that, you think more. そうやって考えちゃうことでもっと And you feel more depressed. でもっと落ち込んじゃいます。 But why I couldn't sleep last night? なんで昨日寝れなかったんだろう。 What's happening? What is a... No. そうじゃダメです。 Just stop thinking. ただ考えるのをやめるんです。 Just... Very difficult とっても難しいですけど、 to disconnect this part of the brain which is この部分の around the brain to stop it. 周りの部分を So つながりを断つんです。 one of the way to stop it, ある一つのこのストップさせる方法なんですけど、 because when you really become negative, あなたが本当にネガティブになって考えちゃうと、 this crazy machine is creating new thought and new thought and new thought and new 考 thought. えがどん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 、 For 世界がどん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 考えをし、 very depressed people, そしてとっても落ち込んじゃった人は、 they are the same thought coming again and again and again and again 悪い考えがどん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 出てきちゃいます。 all night 一晩中、 and again next day. もっともっと次の日まで、 Like the cow who eat food, you know, the こ cow, の they eat food and again back and それで chew again. This is depression. 戻ってきますよね。 Ruminating, we say. Ruminating, when the cow chew again the food of yesterday. 食べたもの、昨日食べたものをまた口に戻しますよね。 But depressed people is even worse than that. 落ち込んだ人はもっと悪いことが起こっちゃいます。 It's worse than cow. もう牛よりも悪いです。 You are eating your shit. あなたのうんこを食べてるようなもんです。 You are thinking about what happened before. 前に起こったことを考え It come out as shit you put again. うんこをまた口から入れてるんです。 And again and again and again. それを消化しちゃって繰り返すんです。何 So 度も何度も If you are now, 今、 you stop it. それをやめます。 How? どうやって Some tricks トリックがあります。 to help you. それをあなたが When you start using this machine and it cannot stop, この機械が止まらなくなっちゃったら、 you think suddenly, what will be my next thought? 私の次の考えは何だろうって考えるんです。 When you do that, あなたがそれをやると、 automatically it stops. 自動的に止まります。 You try. One day when you start thinking, you say, what will be the next thought? 次の考えは何だろうって考えてみます。 And that you put your brain in a self-observation state. そうすると自分自身を客観的に見つめるような現象が起こります。 In other words, you wake up, the most important part of your brain, あなたの最も重要な脳の一部なんですけれども、 which is supraconsciousness. 超意識と呼ばれるものがあります。 Not consciousness. 意識じゃないですよ。 Okay, now I will disappoint many people. ちょっとたくさんの人ががっかりさせるかもしれないんですけど、 Consciousness is a poison. 意識っていうのは毒なんです。 Consciousness is thinking. 意識っていうのは考えなんです。 When you use consciousness, あなたが意識を使うとき、 you poison yourself. あなたを毒してるんです。 You are conscious of war on earth. あなたはこの地球の戦争について意識しちゃってるんです。 You are conscious of your boyfriend leaving you. あなたのボーイフレンドが去っていくのを意識しちゃってる。 Everything happening around すべてあなたの周りに起こったことは、 and you react, もうあなた反応しちゃいます。 your brain is thinking. 脳が考えちゃってるからです。 This is consciousness. これが意識です。 And the medical proof of that, これはもう科学的に証明されてます。 what happened when somebody suddenly fall on the floor? もし床にいきなり倒れたら何が起こるでしょうか？ What do we say? なんて言いますか？ He is unconscious. もう意識不明って言います。 Eh? No, where is the Toshiaki? Eh? When somebody lose consciousness, when somebody fall on the floor, blah, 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 it's unconscious. 意識不明な状態になりますね。 And when you wake up, で、起きたとき、 suddenly you are conscious. また意識が戻ってきます。 Back to consciousness. 突然意識が戻ってきます。 The worst poison in your life. で、最悪のあなたの人生
So what is good? じゃあ何がいいの？ Supra-consciousness. 超意識です。 Consciousness 意識は is shit. うんこです。 Is thinking. 考えなんです。 Is thinking and thinking and thinking. 考えて考えて考えて。 Listen carefully. 注意深く聞いてください。 Thinking 考えは is never now. 決して今ではないんです。 You can write it if you have a paper. Huh? This is a magic sentence. これはマジックの文章なんですけど、 Thinking is never now. 考えることが When you think, 今ではない。 you can never think about now. 今を決して考えることができないんです。 When you think, もしあなたが it's always old, もうすでに古くなっちゃって過去なんです。 always connected to the past. いつも過去につなが結びついてます。 Even when you think about the future, もし未来のことを考えていてもです。 it's based on the past. 過去に基づいた考えなんです。 Any thought you have すべての考えは is old. 古いんです。過去のものです。 You cannot have a new thought. 新しい考えというのは持てないんです。 Never. 決して。 When you think, you use word. あなたが考えて言葉を使うと。 What is your language? あなたの言葉は何ですか？ Chinese, Korean, 語学 whatever, Italian. イタリア語、何語でも It's past. 過去です。 It's your education. あなたの教育 You learn when you were a little boy, little girl. が子供だった時 When you think, you use に words. 学んだことです。 These words, they are not now. でも今じゃないんですよ。 They were put in your brain at school. それは昔学校でインプットされた脳にインプットされたことです。 Every concept, すべてのコンセプト、 every idea you have すべてのアイディアは is connected to the past. 過去に基づいています。 Always old. いつも古いです。 Remember, 覚えててください。 thinking 考えは is never, never 決して now. 今ではないんです。 When you think, your brain become old suddenly. あなたの脳が突然古くなります。 Even if you think about happiness, もう幸せについて考えたとしてもです。 it's old. 古いんです。 Even if you think about Elohim, エロヒムについて考えたとしても、 when you think, もし考えちゃうと、 it's not now. もう今ではなくなっちゃ So う。 what is to be now? じゃあ今であるってことはどういうことでしょうか？ To use a very small part of the brain, 脳の小さな部分を使うことです。 the supraconsciousness. 超意識です。 And the supraconsciousness never think. 超意識っていうのは決して考えません。 Supraconsciousness 超意識は feel. 感じることです。 Feeling. 感じることです。 That's why when you say, what will be my next thought? だから次の考えは何だろうと考えると、 The supraconsciousness talk to the brain and あ say, なたの超意識があなたの脳に what kind of old thing will you bring to me now? なんていう古い考えを私にもたらすのって超意識が言います。 And it stop. で、そしたら Automatically it stop. 自動的に脳が Like a suddenly frozen brain. 突然脳がフリーズしちゃう感じです。 Try when you are in this kind of cycle. こういったも考えて止まらなくなるサイクルになった時に Crazy machine who start thinking, thinking, thinking. Many people say, Maitreya, how can I stop it? 考えちゃうの。まあ、どうやってこの考えを止めたらいいのだろうっていう人がいますね。 Just ask yourself, 自分自身にただ聞いてください。 what will be my next thought? 私の次の考えは何だろう。 And boom, そしたら silence. Doesn't stay for long もう長くは保てませんけど、 because after a few minutes, もう数分後には you start thinking, wow, it worked. And when you say that, you are back in thinking. そしたらもう過去に戻っちゃう。あ、聞いてるわってなると過去に戻っちゃいます。 So, what is difficult 何が難しいか。 and need training トレーニングが必要なんですけど、 is to stay like that. そのような状態で保つことです。 Is to stay in a state where the supraconsciousness この超意識が is taking control. 自分でコントロールを実権を握るように Taking control without control. コントロールすることなしにコントロールした状態でいるようにするわけです。 Because if there is control, there is thinking. もしコントロールしたらそこで考えが発生しますから。 It's called meditation. それをするのは瞑想と言います。 Meditation. 瞑想は If you want to meditate, 瞑想したければ you cannot meditate. 瞑想になりません。 There is no want in meditation. 瞑想
There is a stop ストップします。 and feeling. ただ感じます。 No thought, 何も考えないです。 nothing coming. 何も考えない。 Quietness. ただの静けさが No past, 過去もなくて、 no future, 未来もなくて、 just now. ただ今 That's what we will try to develop during this Happiness の Academy. ようになれるようにこういう発展させようとしてますこのハッピーさんで。 I'm sure you feel it sometime when you meditate. 時々瞑想するときあなたもそのようなことを感じますよね。 Suddenly, wow. 突然わーって。 And then you start to think, oh, that's great. To finish. No thinking. ダメです。考えちゃダメです。 Not even happiness. もう幸せなことを考えちゃうの。 If you think about happiness, you lose it. もうそれもうなくなっちゃうんですね。 Just feel. ただ感じるんです。 Let it grow and blossom ただこの花咲かせるように、 like a lotus flower. このハスの花が開くように。 A beautiful image used by Buddhist people, the lotus flower. この美しいイメージは仏教徒が使っているイメージだったんですけど、 Because the lotus flower has its roots in 花っていうのは mud, 泥の中に根を張ってますね。 in shit. そういううんこのようなもの。 The mud and the shit of your thinking. あなたの考えっていううんこの中に And when you use あ supraconsciousness, なたの常識を使うと it goes up 上に at the top of the water そして水の上に出て and the lotus flower open. ハスの花に開きます。 The most beautiful, one of the most beautiful flowers of the world 世界の中で一番美しい花の一つですけれども、 had its roots underwater in shit and mud. 水の下のもうドロドロしたところのうんこの中にあるんです。 Same. 同じです。 Because supraconsciousness and meditation 瞑想は have their roots deep in the shit of thinking. 根がもう深い深いうんこのような考えの中にあります。 And suddenly you escape from it 突然そこから抜け出て、 and you blossom at the top of your head. And it's funny 花咲かせるんです。面白いことに to notice that the supraconsciousness neurons 常識がニューロンのことを気づくと、 are at the top of the head, この頭の上のところが around here, この辺なんですけど、 like a flower of lotus. ハスの花のように。 And everything under, including the thinking brain, あなたの考える脳を含めて、 is mud, もう全部泥なんですね。 dark. もう暗いんです。 And you need to stay in this state. あなたはこの状態にいる必要があります。 And why do we feel so good when we are in meditation な state? んで瞑想をしているととても気持ちがいいでしょうか。 Because we are なぜなら私たちは now. 今にいる。 This is the only way. And what is now? じゃあ今っていうのは何でしょうか。 What is now? 今っていうのは何でしょうか。 How long is now? 今っていうのはどれくらい長いものですか。 Allez, let's have 1 minute of now. じゃあ1分間の今を感じましょう。 No, it's not now. それはもう今じゃないです。 1 minute is not now. 1分間っていうのはもう今じゃないです。 Okay, let's try 1 second, okay? 1秒の今。 No. ダメですね。 There's no 1 second of now. もう1秒間の今っていうのは何。 So we can maybe try divide 1/100th of a second. じゃあ100分の1秒でやってみますか。 Is it now? 今ですか。 No. 違います。 You cannot measure. もう測りきれないです。 You can divide, and mathematician can understand that concept. It's infinity. もう永遠なんですね。もう数学無限なんです。数学がもう分けることができないんです。 Feeling now 今を感じます。 is connecting yourself to 今 infinity. 今を感じることはあなたを無限と結びつけることが結びつけさせるんです。 It's heaven's gate. 天国の門なんです。 You know, like some scientists try to find a way to travel in some wormholes, they say. どこかのウォームホールを行くことを探し出そうとしてるんですけれども。 So stupid. 探します So stupid. それはもう馬鹿げたことです。 The direct way 直 to 接的
infinity 無限方法っていうのは、道っていうのは is now. 今なんです。 Ah, and you feel it. That's why suddenly when you reach it, 感じます。 wow. もしあなたがその状態に達したときは、わーって感じます。 And then you start thinking, why is it so good? And it's stop. 考え始めちゃうと、もうそれは止まっちゃいますね。 It's magic. もうマジックな感じです。 It's unmeasurable. もう You cannot measure it. 測りきれないです。 The future you can measure. 未来っていうのは測ることはできます。 Next year, 来年っていうのは next month, 来月とか after 1,000 years. 2000年後とか That you can measure. それはわかりますけ The ど past でも過去 you can measure. 過去も And your brain is very quick. あなたの脳はとっても早いんです。 When did you become Raelian? How many years ago? 何年前にあなたは来年になりました？ Huh? Ah, it's quick, huh? Very quickly you remember. 覚えてますね。答えが出ますね。 Where were you when you were 7 years old? 7歳の時どこにいました？ Everybody remember. 皆さん覚えてますよね。 Your bedroom when you were a child. あなたが子供だった頃、ベッドルームは You どん remember? な感じでした？ You remember? 覚えてますか？ Everybody remember. Very 覚 quickly. えてます。とっても早く。 But now, でも今、 nobody. 誰も No, but you can measure the past. You can measure the future. You cannot measure now. 今っていうのは測れないんです。 Because the past 過去はなぜかというと過去は is not infinity. 無限じゃないからです。 The future is not infinity. 未来も無限じゃないからです。 Now is infinity. 今は Right now. 今です。 It's like a gate opening which make you connected to the infinitely small, the infinitely large, そして無限大に and infinity in 結 time. びつけて、無限の時間に結びつける And for that 本があるようなものなんです。 We have to stop thinking 考えをやめないといけない。 and start feeling. で感じ始めない。感じ始めない。 Feeling the oneness この一つのつながり、一つになるということを感じ with everything. すべてと一つになること。 Let's try. やってみましょう。 Let's have a little meditation. 少し練習しましょう。 Put everything you have 皆さん持っているものを下に置いて and try やってみましょうね。 to stop the machine. この機械をやめるためなんです。 I will help you. あなたを助けます。 First, you breathe 呼吸をします。 with nose, 鼻で、 and then you close your eyes. そして目を閉じます。 Because when you look, you think. なぜなら見るときに By closing your eyes, 目を閉じることで you make it less easy for the brain to think. 脳が考えることをできるだけしないようにすることを助けます。 That's the easiest way それは簡単な方法です。 is to close the eyes. 目を閉じることは The brain receives less information from outside. 脳の外から入ってくる情報が少なくなります。 So consciousness have less stimulation. 意識があなたを興奮させるのを So the supra-consciousness start to wake up a little bit. 超意識が少し目覚めます。 And then, of course, your brain is thinking. あなたの脳はまだ考えているんですけれども Your brain is thinking, what will happen? 何が起こるんだろうと考えています What will Maitreya ask us to do? マイトレアが何を私に You 伝 are えるの in the future 将来的に and you are thinking. 考えてます。 So I will soon stop talking. すぐに私は話すのをやめます。 And at the very precise moment when I will stop talking, 私が話すのをやめたらとても you will ask yourself, what will be my next thought? 私の次の考えは何だろう。 And it will stop. And now, at the count of 3, I will stop talking. 3つ数えます。そしたら話すのをやめます。 1, 1、 2, 3.
Okay, I think it's enough because many people have difficulties, I feel. いいかなと思います。ちょっと難しいかなっていう人が多く感じますね。 So you train yourself to do that. 自分でやってみてくださいね。 It's strange, huh? What will be my next thought? It stopped. 次の考えなんだろうって Did you feel? そしたら And then, 止まります感じましたか？ okay, what will be next? そしたらじゃあ次は何だろう。 How long will it be? どれぐらいそれが続くんだろう。 As soon as your brain starts to say, how long will Maitreya let me like that? どれぐらい You are thinking. 考え始めちゃいますね。 When you in a deep meditation, あなたが深い瞑想状態にいるとき、 there is no future, そこには将来っていうのは there is no past, 誰も過去もないです。 there is no how long. どれぐらい長くっていうのもないです。 And this exercise, このエクササイズは you can develop it and finally you can stay in this state forever. 発表させて、もうずっとその状態でいることが最終的にそういう状態でいることができるようになります。 You can keep this state of mind この状態をずっと保てるようになります。 all day long. もう一日中。 Another important thing, 他の重要なことっていうのは、 your sleep will become better, あなたの眠りが良くなります。 except if you have some medical condition. 何かちょっと医学的な条件、コンディションがあることを別にして、 If you practice this meditation, この瞑想を練習する because the night, during the night, your brain continue to do what you did all day. 夜中何を今やったのかっていうのを考えてるんですね。 So if you bring calmness to your brain, あなたの脳に静けさをもたらすと、 the brain will be calmer all night. 脳がどんどん落ち着いてきます。 Deeper sleep 夜中。そして and better health. いい深い眠りになって、 Too much thinking 考えすぎるのは make it impossible to sleep. あなたを寝かせなくなります。 You know it. 分かってますよね。皆さん Huh? When you have a problem and if you think about it before sleeping, 寝る前に考え始めちゃうとなかなか眠れなくなっちゃいます。 then you cannot sleep. もう眠れなくなっちゃうんです。 That's because thinking, それ考えちゃってる。 this crazy machine here, このクレイジーな機械、ここにある機械が always be aware that the most dangerous thing in the universe もうこの宇宙で最ももう危ないこのことっていうのは、とても危ないとても危ないことは your thinking brain. あなたの考えてる脳なんです。 That's why ということを忘れてくださいね。 the Bible said 聖書は言ってます。 heaven is for simple mind. 天国の門っていうのは単純な考えの人がいてる。 Simple mind. シンプルな We say that in a negative way sometimes. He's simple minded. シンプルな心ですね。時々ネガティブな Like if to have a complicated mind なんかもう is better. 複雑な心っていうのは心の方がいいっていうふうに言われて It's not true. もうそれは本当じゃないんです。 The more you think, the less you are. あなた自身でなくなります。 The less you can feel now. 今を考えることがよりできなくなります。 And 感じること、感じることができ it's the same for love. 愛も同じです。 Love can only be now, 愛っていうのも今に存在するんです。 not tomorrow. 明日ではないです I cannot say, I will love you tomorrow, not now. 明日愛するからもう大丈夫だよ。 I love you yesterday, but not now. 昨日愛したけど今は愛してない。 No. そんなこと言いません。 Love is 愛っていうのは I love you. Now. 愛してます。今っていうことなんです。 Now. 今です。 Say it in your own language. 今って言ってください。 Everybody 自分の言葉で。 say now, okay? 1, 2, 3. Again, stronger. Stronger. Feel it. 愛してください。 Feel. Just saying now. ただの今っていいんです。 Now create a kind of amazement in the brain. 今っていうのが It's magic. マジックな脳の中で Feel it. すごいことを If you are looking and して saying, くださいね。 what is saying Maitreya? マイトレアがなんて言ったか Is he a little bit crazy? ちょっとクレイジー。 What is this strange teaching? ちょっと Thinking. 変わった And you don't feel. 教えだな。でも考えちゃうと Just
One more time. Just one word. It's not difficult, huh? 言葉だけだから難しい。 We'll go to the seminar with Maitreya. We will learn many things. まあというかたくさんのことを学んで Very difficult thing. 難しいことを Yes. 学んだ。 Just saying now. ただもう今って This is the most important teaching of everything. 今全部の中で最も重要な教えです。 So, one more time. もう一回だけ言いますよ。 Scream it もう叫んでください。 and feel it. 感じてください。 Don't say it with your thinking brain. Say it 考える脳で言うんじゃなくて、 with your intestine. あなたの腸で言ってください。 Now. One more time. 1, 2, 3. One more time. 1, 2, 3. Simple, no? 単純ですね。 Very simple. とっても単純ですよね。簡単ですよね。 And do it as much as you can. もうできる限りやってください。 All day. もう一日中、 When you go to the toilet. あなたがトイレに行くときも、 When you have problem in the city. 何か街で問題が起こっても、 Now. 今って変です。 You know something funny? なんか面白いことがあるんですよ。知ってます？ Sorry, sometimes I'm funny. 時々私も面白い話ですけど、People who have constipation, 便秘がある人は、 they cannot make caca, you know? なかなか便が出ないって。 It's most of the time people who are not now. もう多くの人は今に生きてないんですね。 Me, I sit on the toilet and immediately, も immediately. うすぐに出てくるんですけど、 Except some people with medical condition. One more time. ちょっと状態が悪い人はできない人もいますけど、 Constipated people この便秘がちな人っていうのは are thinking too much. 考えすぎな人が We say in French, I don't know in your language, but in French we say when people are very serious, もうすごいもう we say he's constipated. それは便秘だねって言うんですよ。 I don't know in Chinese or, but we say that in French. だからなんていうの Because constipated people are more, 便秘がちな人 of course. もっと真面目な顔してるんです。 Kawaiso. It's not pleasant. Huh? 今に生きてない。 And when it goes, it flow, let it flow. もうそれまま生かせるんです。 If you smile, もしあなたが笑顔で if you laugh, 笑ってると、 if you are happy, お幸せだと、 you will have less constipation. もう便秘は少なくなります。 Think about it. それ Because your brain あなたの脳は and your anus, と肛門っていうのは they are one. 一つなんです。 There is no brain without anus. もう肛門なしで脳っていうのは存在しない。 I want one more time to tell you this beautiful story それだけこの美しい物語を言いますけど、 about the part of the body talking together. 体の一部分が話しかけてる。 I love this story. お互いにこの話です。 And you have to remember it all the time. これいつも覚えてないといけない One day, 話ですよ。いつか one day all the part of your body start talking. ある日すべての体の部分が話し始めたんですね。 And the heart say, I am the most important part. 心臓が僕が一番重要 I な部 beat 分だ。 all day. もういつも血を送ってるんだ一日中。 And the stomach say, no, it's me the most important. I give food to everybody. いやもう食べ物を送ってるから僕が一番重要なんだっていう。 And then the brain say, no, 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 I am the most important. 脳が間違いない私が一番重 I 要。 am the one who decide. 私が決定するからね。 And the little anus で小さな子 say, no, I am the most important. 僕が一番重要なんだ。 And I want everybody to accept that I am the most important. で私みんなも私が一番重要だって思ってほしいんだけど、 And all the other organs laughing. They say, oh, you are just a little asshole. あなたはただの肛門だ。 You are the less important. あなたはもう大したことないんだ。一番重要じゃないんだ。 And the little anus say, really? で肛門が本当 Okay, にいいよ。 I stop working. じゃあもうやめるから。 After 1 week, で1週間後、 other organs say, "Hmm, 臓器が please, let it go. Am I the most important? じゃあ僕が一番重要。 No. いや、Okay, I keep it じゃあ時間がらせるから。 2 weeks, 2週間、 3 weeks. 3週間。 And all the organs say, yes, you are the most important. 一番重要なんだか
Think about it. そのことを Your brain, あなたの your supraconsciousness あなたの超意識 need the little anus. 超意識 We are one. 私たちはつながってるんです And when you stop thinking, 考えをやめると when you start being, あなたが存在する始めると now 今になります all your body feel better, すべてのあなたの体中が気持ちよくなって including the little anus. 肛門も含めて We'll have a 5-minute break.